Goodemorjes noch eemol aun jieda eena. Ekj heet aun jieda eenen hoatlich welkom fa disen Gottesdeenst von dise Morjes. Ekj weet, sie noch nich derchjekomen met dän Aufschnett doa, un ekj docht, daut wudd wie nu von doa wieda gonen, oba doa ekj sie noch jewast wia. Oba wie ons dän Tekst noch eemol äwaläsen, 2. Petrus 1, Varsch 3 bat 11. Siene Gotteskrauft haft ons aules jeschonken, waut wie toom seelich woaren un een frommet Läwen brucken, doaderch daut wie däm kjanen lieren, dee ons soo väl Goodet tookomen leet, daut hee ons to siene ieejne Harlichkjeit beroopen deed. Un derch deeselwje Krauft haft hee ons aul de aundre rikje, wundavolle Säajnungen vesproaken, derch dee wie von daut vekomne Läwen kjennen loskomen, wuaran wie derch de Liedenschaften en dise Welt jebungen sent un aun Gott siene Natua een Deel haben kjennen. Om dit to kjrieen, bekleet junen Gloowen met goode Woakjen. Jie motten uk aun Erkjantnis toonämen. Un dan mott jie lieren, junt selfst to beharschen, wuaderch jie staunthaft woaren. Staunthaft sennen mott met Gottesforcht vebungen sennen. Un Gottesforcht met sikj breedalich unjadon goot sennen. Un breedaliche Leew met Leew fa aule Menschen. Wiels wan dise Dinja en junt sent un toonämen, moaken dee junt, daut jie nich ful ooda onfruchtboa sent en de Erkjantnis von onsen Harn Jesus Christus. Wäa dit oba nich haft, es blint ooda weens kortjesechtich un haft vejäten, daut hee von siene oole Sinden jereinicht wia. Doawäajen, leewe Breeda, moakt junt doaraun emma fausta, daut jie beroopen un utjewält sent. Wiels wan jie daut doonen, woaren jie nich faulen. Wiels soo woat fa junt rikjlich een Engank hanjerakjt woaren en daut eewje Rikj von onsen Harn un Heilaunt Jesus Christus. Wie noch bäden. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die dise Morjenstund. Wie danken die fa daut du emma hia best, daut du emma met ons best un daut du ons never veloten deist. Wie haben een vollet Vetruen, daut et soo es, wiels du sajchst daut, daut du woascht ons never nich veloten. Un doa dank wie die bloos fa. Un Har, ekj bäd uk, muchst du mie uk de Wieed jäwen, waut ekj hia saul räden. Muchst du derch mie räden, daut uk kaun auleen daut jerät woaren, waut du west han, waut ekj räden saul. Un daut du kaust bloos veharlicht woaren derch daut. Un Har, ekj bäd, muchst du uk halpen, daut wie emma dolla oppkjikjen no die un daut wie emma dolla en dien Wuat nenkjikjen doonen, om to seenen, wäa du best un waut du jedonen hast fa ons. Har, ekj bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Wie sent noch een bät bekjikjt, waut Gott ons aules jeschonken haft, daut Gott ons aules jeschonken haft, daut hee ons de Krauft jeft, daut wie kjennen soo läwen aus hee well han, waut wie sellen läwen. Daut es uk noch mol bloos een Jeschenkj. Daut wie jerat sent, daut es een Jeschenkj. Doa es nuscht, waut Gott ons nich schenkjen deed. Hee schenkjt ons dän Odem von doa noch wada. Hee schenkjt daut, daut wie hia sent, aula toopjekomen, om sien Wuat auntohorchen. Un doa wudd ekj froagen, kjikj nich no mie, ooda waut fa eene grootoatje Wieed eena brucken deit, wiels wan ekj doa no kjikjen doo, dan jeit mie soo, doa sent Menschen, dee kjennen väl bäta räden aus eena kaun. Oba kjikjt no daut, waut Gott sien Wuat sajen deit. Nich daut, waut de Mensch sajcht, oba daut, waut sien Wuat sajen deit. Soo, wan wie wieda gonen en onsen Tekst doa en de 5. Varsch. Om dit to kjrieen, bekleet junen Gloowen met goode Woakjen. Hia woat sikj daut soo hieren, wie kjennen nu noch waut aun onse Radunk doonen. Oba wie haben daut jeseenen, daut Gott schenkjt ons aules. Daut es nich ut ons selfst, daut wie kjennen äwahaupt goode Woakjen haben. Oba hee sajcht, om dit to kjrieen, bekjleet junt jun Gloowen met goode Woakjen. Un yes, wie motten goode Woakjen haben. Un een, bäta jesajcht, een Christ, werkjlicha Christ, dee woat goode Woakjen haben. Wiels hee sajcht, aun de Frucht woa jie dän Boom kjanen. Wan hee sikj nu bekjant aus een Kjint Gottes to sennen un doa es nich de Frucht, waut de Bibel sajcht, waut hee saul haben, dan mott wie sajen, hee es noch nich von nieem jebuaren. Wiels en Galata 5, Varsch 22 sajcht daut soo kloa, waut dän Jeist siene Frucht es. Waut de Frucht es, wan een Mensch ieescht von nieem jebuaren es. Dän Jeist siene Frucht es Leew, Fräd, Freid, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelendichkjeit un Selfstbeharschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich. Daut es de Frucht, waut een werkjlichet Kjint Gottes haft. De Leew, Frintlichkjeit, goot jesonnen, Selfstbeharschen. Daut es een Dinkj, waut Gott ons schenkjen deit. Wiels daut sajcht hia gaunz kloa, daut es dän Jeist siene Frucht. Un wan wie ieescht em nieen Läwen jekomen sent, dan läw wie nich mea ons selfst, oba Christus läft derch ons. Un een Kjint Gottes, dee woat de Frucht haben, dee woat sienen Gloowen met daut bekjleeden, met de Frucht, met Leew, Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, beharschen. Daut woat doa sennen. Wiels Gott sien Wuat sajcht ons daut soo kloa, daut daut doa es. Wiels en Galata 5, Varsch 5 sajcht daut soo kloa, onse Hopninj es, daut wie derch dän Heiljen Jeist un derch Gloowen ver Gott jerajcht woaren. Nich derch onsen eejnen Gloowen, ooda derch onse eejne Woakjen, oba derch dän Gloowen, waut hee ons jejäft haft. Dän Gloowen, waut de Jeist en ons schaufen deit. Derch dän Gloowen woa wie jerat woaren. Un dit kjenn wie werkjlich de woare Kjinja Gottes sennen, daut see kjennen oppstonen sennen met dit. Daut daut werkjlich aula von Gott kjemt. Wiels onse Hopninj es nich daut, daut derch ons selfst es, oba daut daut derch dän Gloowen von dän Jeist kjemt. Bie Christus talt daut nich een bät, auf wie beschnäden sent ooda nich. Hee velangt Gloowen, dee derch Leew toom Väaschien kjemt. Waut halpt ons daut, wan wie sajen, wie haben Gloowen, oba wie haben nich Woakjen? Ooda wan wie sajen, wie haben Woakjen, oba wie haben nich Gloowen? Doa mott eemol beides sennen, daut wie Gloowen uk Woakjen haben. Doa mott beides vondoag komen. Daut sent werkjlich Gott siene Kjinja. Daut latste Poat hia en 2. Petrus 1 Varsch 5 sajcht: Jie motten uk aun Erkjantnis toonämen. Woo kjenn wie aun Erkjantnis toonämen? Es daut, wan wie onse Bibeln tooloten un loten dee unjasteewen? Ooda es daut, wan wie däachlich en Gott sien Wuat läwen doonen? Wiels wie motten eemol en sien Wuat läwen. Krakjt soo goot aus wie Äten brucken toom läwen, brukt daut eemol, daut onse Seel jeistliche Noarunk kjricht. Un daut es Gott sien Wuat. Ekj weet, daut eena veschloft daut väl too, soo daut eena doa lang nich soo jenuach en Gott sien Wuat läwen deit. Ekj mott von mie selfst sajen, jie moaken aula perfekt sennen en daut, oba ekj sie nich. Ekj mott daut toostonen. Ekj läs lang nich sea jenuach. Välmols wudd eena kjennen en sien Wuat nenkjikjen, oba dan haft eena aundre Dinja leewa en de Henj. Efeesa 5, Varsch 9 sajcht: "Daut Licht brinjt Goodet, Jerajchtichkjeit un Woarheit ver dän Dach. Prooft daut to lieren un to doonen, waut däm Harn jefelt, un habt nuscht to doonen met onfruchtboare Woakjen." Von daut sell wie verhebs rein ons wajchbliewen, von Onfruchtboaret, waut ons nich halpen deit fa onse Seelichkjeit, waut ons nich oppbuen deit. Doa sell wie von wajchbliewen. Wie sellen eensich met daut to doonen haben, waut doa goot es fa ons, fa onse Seel, waut doa fruchtboa es, oba waut doa nich onfruchtboa es, sell wie nuscht met to doonen haben. Dee von däm Diestren komen, stalt dee leewa ver dän Dach. Daut es eene Schaund, doavon to räden, waut em Jeheemen väajeit. Wan wie aus Menschen hia noch jleewen, Dinja kjennen jeheem to hoolen, oba en jan Dach woat daut aula ver dän Dach komen. Krakjt soo aus wie ons hia hieren deeden en ons Gloowensbekjantnis. Doa woat, even onse Jedanken woaren nu jerecht woaren. Oba ea ooda lota woat daut ver dän Dach komen, waut daut werkjlich es. Ea ooda lota es daut to seenen, waut de Mensch es. Dee kaun nich emma metheichlen. Wiels Gott woat daut openboaren, Gott woat daut toom Licht brinjen. Wiels krakjt soo aus en Timotäus sajcht, en 2. Timotäus 3:16, aule Schreft von Gott jejäft es, wieetvoll ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen. Un daut es krakjt en waut wie läwen, en waut wie wausen kjennen, wan wie en sien Wuat läwen doonen, wan wie sien Wuat läsen doonen. Nich soo aus doa vondoag dän Dach woat jelieet, daut doa mau bloos een poa Breew fa ons sent, äwaje es aula fa de Juden jeschräwen. Hia es daut sea kloa un dietlich, daut de gaunze Bibel es ons jejäft, om ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un woo een heiljet Läwen to fieren. Soo daut een Gottes Mensch emstaund es, en goode Woakjen jeschekjt to sennen. Woo jleew wie, wan wie nich wudden läsen, ooda nich Gott noda kjanen lieren, daut wie wudden staunthauft sennen, soo to läwen, aus hee velangt, waut wie sellen läwen? Daut brukt eemol, daut wie sieekjen doonen, daut wie en daut läwen doonen, daut wie ons Gloowen met daut bekjleeden doonen, met Gott sien Wuat. Un trigj hia no ons ieeschte, 2. Petrus 1, Varsch 6. Un dan mott jie uk lieren, junt selfst to beharschen, wuaderch jie staunthauft woaren. Staunthauft woaren, staunthauft sennen mott met Gottesforcht vebungen sennen. Wie kjennen noch sajen, wie sent Christen, ooda wie beharschen ons. Oba wan doa kjeene Gottesforcht es, daut halpt dan noch nuscht. Wiels daut jeit eemol Haunt en Haunt, daut es toop, daut es vebungen. De Gottesforcht, dee es doa en Kjint Gottes. Daut brukt eemol, daut wie Gottesforcht haben. Väl leewa aus Menschenforcht. De Menschenforcht halpt ons nuscht, oba de Gottesforcht. Dan woa wie soo läwen, aus hee sajcht, woo wie sellen läwen. Dan woa wie em Licht sennen hia en dise Welt. Wie woaren rutdachen, wan wie gottesforchtich läwen. Wiels daut woat werkjlich to seenen sennen, daut Gott en ons es. Daut wie ons trigjhoolen doonen von onfruchtboare Dinja, En Aposteljeschicht 24:25 sajcht daut: "Oba aus Paulus von Jerajchtichkjeit, Selfstbeharschunk un daut komende Jerecht räd, wort Felix angst un säd: Hee saul fa dit Mol gonen. Wan am daut paussen wudd, wudd hee am wada komen loten." Woo välmols, wan wie Menschen aunräden doonen von Gott sien Wuat, ooda woo een Mensch saul läwen, ooda daut hee sindjen deit, woaren dee jäajen aun. Krakjt soo aus Felix hia. Dee woat angst. Waut wäajen woat? Wiels see aun de Sind woat väajehoolen, wiels see sent jecatcht worden met Dinja, waut see nich sellen doonen. Ooda es daut bloos wäajen see soon Scheen jewonnen hauden en daut, un nu, wäajen somebody an daut haft väajehoolen, woat an angst, daut see en de Sind läwen doonen. Oba wan een Mensch werkjlich Angst un Bang woat wäajen Gott, daut es een goodet Bewies. Wiels daut meent, de Jeist es bie dän Mensch aun Oabeit, wan am daut Evangelium metjedeelt woat un dän Mensch eefach werkjlich Angst woat. Nich wäajen sikj selfst, oba wäajen hee seenen kaun, hee es oppem Wajch no de eewje Vedaumnis. Un wan hee nich woat jerat woaren von Gott, dan jeit hee veloaren. Fa soone Menschen, dee waut doa Angst han fa soone es werkjlich ne Hopninj. Oba nich soo fa dee, waut doa soo sent aus Felix, waut de Menschen dan bloos wajchschekjen un sajen: "Wan mie daut paussen woat, dan woa ekj die lota komen loten." Fa soone Menschen es daut fa dän Moment noch gaunz hopninjsloos, wiels see wellen noch nuscht nich von Gott sien Wuat weeten. Oba daut es nich fa ons to sajen, aus de Menschen ever woat jerat woaren. Daut weet Gott auleen. Wiels Gott haft fa jiedren Mensch de Tiet jesat, wanea dee woat jerat woaren. Onse Oabeit es, gottesferchtich to sennen un sien Wuat rut to brinjen un daut to lieren, waut de Bibel ons lieet. Daut es, waut wie motten doonen. Nich Dinja doa nenn doonen, waut doa äwahaupt nich biblisch sent. En 2. Petrus 7: Un aus Gottesforcht met sikj breedaliche unjarenaunda goot sennen un breedalich Leew met Leew fa aule Menschen. Wie motten werkjlich Leew han unja dän aundren. Wie motten goot jesonnen sennen äwa onsen Näakjsten. Wie motten ne breedaliche Leew doa han. Wie motten onsen Näakjsten soo leewen, aus Christus ons jeleeft haft. Daut es, waut hee von ons velangen deit. Daut wie onsen Brooda goot sent. Daut wie onsen Brooda soo leewen, aus wie ons selfst doonen. Daut wie nich dee woaren to Sied stoten, ooda dee Schlajchtet aundoonen. En Hebräa 13, Varsch 1 sajcht daut: "Lot de breedaliche Leew bliewen. Vejät nich, gaustfrie to sennen, wiels doaderch haben eenje onweetend Enjel oppjenomen. Denkjt aun Faustjenomne, aus met an met jebungen, un dee schlajcht behaundelt doot, aus dee jie uk selfst em Kjarpa sent." Wie sellen met onsen Näakjsten, Brooda, krakjt soo metlieden, aus wan wie doa werkjlich selfst sent. Daut es, wan wie doa em Kjarpa met an sent. Soo Metleet sell wie han fa onsen Brooda. Daut es werkjlich Leew fa onsen Näakjsten. Daut wie metliedent sent. Daut wie doa sent fa onsen Näakjsten. Daut wie nich bloos om to doonen sent om ons selfst, oba waut wie to doonen sent om onsen Näakjsten. Wiels wan dise Dinja en junt sent un toonämen, moaken dee junt daut jie nich ful ooda onfruchtboa sent en de Erkjantnis von onsen Harn Jesus Christus. Wan wie daut eemol woaren doonen, wan wie en Christus sent, dan woa wie nich ful woaren, wan wie dise Dinja doonen. Daut wie onsen Näakjsten woaren leewen, daut wie doa sent fa onsen Näakjsten, daut wie soo läwen, aus hee sajcht, waut wie sellen läwen. Dan woa wie soo läwen, aus Christus sajcht, waut wie sellen. Wie woaren dan uk proowen, onsen soo to leewen, aus hee ons jeleeft haft. Ieeschte Johanes 2 Varsch 10 sajcht: Wäa sienen Brooda goot es, läft em Licht, un derch am kjemt kjeena to Faul. De Menschen woaren sikj nich staten aun ons, onse Breeda em Harn woaren sikj nich staten aun ons, wan wie an leewen doonen, wiels wie woaren daut dan nich bat doa komen loten, daut wie woaren dee waut Schlajchtet aundoonen. Dee woaren dan kjennen wausen derch daut, wan see seenen, daut wie doa sent fa an, nich daut wie jäajen an sent. Oba wäa sienen Brooda Fient es, es em Diestren un läft uk em Diestren, un weet nich, wua hee han jeit, wiels daut Diestre am de Uagen veblent haft. Wan een Mensch nu noch sajcht, hee es een Christ, oba es jehaust jäajen sienen Brooda, dan kjenn wie de Bibel nu sajen, hee es noch nich een Kjint Gottes, wiels hee haft noch dän Hauss, waut hee nich sull han. Un de Bibel moakt daut oba sea kloa, daut Gott deit ons reinjen, hee veharlicht ons. Wan daut uk een Prozess es, gaunz daut wie, bat wie hia woaren fuatjehoolt woaren, oba dan noch, Gott woat ons nich en de Dinja loten. Wie woaren jereinicht woaren. Wie woaren emma dolla soo woaren aus hee es. Un ons woat de Sind emma dolla jäajen ons sennen, wiels wie emma fintlicha woaren to de Sind. Wiels soon Brooda siene Uagen, dee sent noch too, dee waut de Dinja deit, waut sienen Brooda noch Fient es. Dee es noch nich toom Licht jekomen. Hee läft noch em Diestren. Daut brukt eemol, daut Gott am de Uagen opmoaken deit, daut Gott am de Radunk schenkjen deit, bat hee daut seenen kaun, wua hee bennen es. Wiels Christus Reema 3 sajen deit, kjeena well waut von Gott, dee sent aula wajchjerant, dee sent fientlich jäajen Gott. Un wan see fientlich jäajen Gott sent, woo sent see jäajen de Menschen? Sent see een bät bäta, aus see jäajen Gott sent? Nä, dee sent uk jehaust jäajen jieda Mensch, waut see seenen. Wan see noch sajen, see han Leew, oba daut es en Werkjlichkjeit goanich werkjliche Leew, waut von Christus kjemt. De näajende Varsch en 2. Petrus sajcht: Wäa daut oba nich haft, es blint, ooda weens kortjesechticht un haft vejäten, daut hee von siene oole Sind jereinicht wort. Wie motten emma doaraun denkjen, daut wie werkjlich Vejäwunk jekjräajen han en Christus. Daut daut hee es, waut ons de Sind vejäft haft. Daut wie doa nich von vejäten, waut ons passieet es. Un daut kaun ne Jefoa sennen, wan een Mensch opphieet met sien Wuat läsen, ooda en de Werkjlichkjeit kjeen Velangen haft no daut, daut hee doa emma dolla von vejat, waut Christus daut jekost haft, ons frie to moaken. Wiels hee haft aules jejäft. Hee haft sien eejnet Läwen jejäft fa ons, daut wie kunnen jerat woaren. Un nu woa wie uk ons emma wada denkjen halpen en daut, daut wie sent vejäft jeworden. Hee haft onse Sind wajchjenomen. Soo aus hee uk sajen deed, hee woat en deepsten Mäa schmieten un hee woat dee nich mea trigjholen. Un wua wie en daut läwen, waut hee sajcht un waut wie sellen läwen. Een heiljet Läwen fieren, daut wie onsen Näakjsten leewen doonen, soo aus hee ons jeleeft haft. Daut wie doa sent fa onsen Näakjsten, soo aus hee doa es fa ons. Daut wie aul dee Dinja doonen. Daut de Jeist siene Frucht ut ons rutkjemt. Daut dee werkjlich rutschienen deit. Titus 2,14 sajcht, daut hee sikj selfst hanjeef, ons von aule Onjerajchtichkjeit to raden, om fa sikj een Volkj to reinjen, daut hee selfst ieejent un daut jieren Goodet doonen well. Gott woat ons nich en daut lijen loten. Hee woat ons nich raden un dan sajen: "Nu, doot noch selfst fa wieda." Wiels wie kjennen nich, wan daut nich Gott es, waut ons daut schenkjen deit, soo to läwen, aus hee velangen deit, wie ut ons selfst kjennen daut nich. Wiels hee sajcht, hee haft onse Sinden aufjenomen. Daut hee sikj selfst, daut hee selfst ieejent un daut jieren Goodet doonen well. Wan wie emma sea jenuach, ooda jlikjen sea Goodet doonen, soo aus hee velangt daut, waut wie sellen. Ekj jleew, wie motten toostonen, wie komen kort en daut. Oba wie kjennen wausen en daut. Je mea wie en sien Wuat läsen, je mea woa wie von de Sind wajchbliewen. Wiels wie lieren am dan emma noda kjanen. Wiels Gott wiest ons en sien Wuat, wäa hee es un waut hee fa ons jedonen haft un waut am daut jekost haft. Dan de 10. Varsch, daut wiest soo wada opp han no de Sechaheit, waut wie en daut eewje Läwen han. De Sechaheit, waut wie en Christus han. Doawäajen, leewe Breeda, doawäajen, leewe Breeda, moakt junt doaraun emma fausta, daut jie beroopen un utjewält sent. Wiels wan jie daut doonen woaren, woa jie nich faulen. Väle Menschen wudden sajen: "Okay, kjikj mol, wan du aul dit nu nich woascht, dan woascht du diene Radunk velieren." Haft nuscht met daut to doonen, waut et hia sajen deit. Wie woaren faulen. Wie läwen hia noch em Fleesch. Wie woaren noch mol en Sind faulen. Oba Gott woat ons nich bie Tag loten. Krakjt soo aus hee säd, daut wan hee 100 Schop haft un eent woat sikj vebeiseln, woat hee daut doa lijen loten? Nä, dee woat nich, dee woat daut trigjholen. Un daut es krakjt daut selwje, waut hee hia woat doonen. Wan wie opp am woaren sindjen, hee woat ons nich Tag loten en daut. De Jeist woat ons daut sajen: "Kjikj mol, dit es nich rajcht, waut du jedonen hast. Doo Buße." Un väle Menschen, dee oajat uk daut uk soo, wan doa woat jerät von de Uterwählunk. Oba hia sajcht et uk, soo väle Städen en de Bibel, wua daut sajcht, daut jie sent utjewält, jie sent beroopen, jie sent beroopen fa am. Un waut de Menschen noch emma soo jehaust sent jäajen daut. See motten bloos noch blint sennen. Wiels wan Gott de Menschheit haft openboat un jewäsen: "Kjikj mol, wan ekj daut nich haud jedonen, wan ekj mie nich wia eenich jewast, junt to raden, junt to bestemmen fa daut eewje Läwen, jie wudden niemols sennen jekomen." Gott es soo kloa met, daut daut hee es, waut doa aules deit, daut daut hee es, waut ons de Radunk schenkjt, daut daut hee es, waut ons de Uagen opmoakt, un daut daut hee es, waut ons schneiba moakt to de Sind. Doawäajen, leewe Breeda, moakt junt doaraun emma fausta. Halpt junt emma denkjen: "Kjikj mol, dit es waut hee jedonen haft. Dit es nich wäajen ons selfst, daut wie jerat sent, oba daut jie beroopen un utjewält sent. Daut Gott haft sikj daut jewält to doonen, daut daut nich ons es. Daut wie ons nich selfst proowen de Ea to ieejnen, waut am traft." En Matäus 22:13 sajcht daut: Dan säd de Kjennich to dee Deena: Binjt am Henj un Feet, nämt am wajch un schmiet am rut en de butaschte Diestanis, doa woat daut Hielen un daut Tänkjnarschen sennen. Wiels väle sent beroopen, oba weinich sent utjewält. Doa woat sikj kjeena nenschlikjen en siene Harlichkjeit. Dee waut doa foaren veloaren gonen, dee woaren en de Diestanis nenjeschmäten woaren. Wiels hee es jerajcht un hee woat uk jerajcht rechten. Reema 11:29 sajcht daut, wiels waut Gott jejäft un beroopen haft, jeit nich trigj to nämen. Wan hee ons nu eemol daut eewje Läwen jeschonken haft, wan hee ons nu to siene Kjinja jemoakt haft, dan woat hee nich trigj nämen. Doa kjenn wie ons Vetruen opp saten. Daut waut hee beroopen haft, daut waut hee utjewält haft, daut blift bestonen. Wiels hee haft daut jedonen. Daut sent nich wie, waut daut jedonen haben. En Openboarunk 19, Varsch 9 sajcht daut: Un hee sajcht to mie: Schriew: Seelich sent dee, dee to daut Laum siene Kjastmol enjelot sent. Aul dee siene Kjinja, dee waut doa enjelot sent, dee waut hee jewält haft entoloden, dee sent seelich. Dee woaren eewich met am sennen. Dit kjenn wie hia een sea biljet Biespel doarom noch to nämen. Wan doa nu wäa Kjast haft, loden dee aule Menschen en, ooda loden dee bloos dee en, waut see wellen enloden? Usually wudden see bloos dee, waut see wellen enloden. Un Gott deit uk dee enloden, wäm hee well enloden. Wiels hee haft daut soo bestemt, daut es wäajen waut daut soo es. Seelich sent dee, dee to daut Laum siene Kjastmol enjelot sent. Un hee sajcht to mie: Dit sent Gott siene woarhauftje Wieed. Doa kjenn wie ons Vetruen opp saten, wiels daut es werkjlich. Hia trigj no de 11. Varsch. Wiels soo woat fa junt rikjlich een Enjank hanjerakjt woaren en daut eewje Rikj von ons Harn un Heilaunt Jesus Christus. En de Werkjlichkjeit, wan eena sikj selfst een bät bekjikjen deit, wua finjt eena noch waut Goodet, daut wie enjelot sent to siene Kjast? Ooda daut hee ons sull irjent waut hanrieekjen, wan hee ons ieescht woat no Hus holen? Wua finj wie waut Goodet en ons, daut wie daut sullen kjrieen? Oba daut goode Dinkj es, daut sent nich wäajen wie. Daut es, wiels Christus haft sien Läwen jejäft fa ons. Wiels hee haft ons jekoft met sien Bloot. Doawäajen woa wie noch mol kjennen doa hankomen. 2. Timotäus 4, Varsch 18 sajcht daut: De Har woat mie ut aulet Beeset rut raden un secha en sien himlischet Rikj nenbrinjen. Doafäa saul hee von Eewichkjeit to Eewichkjeit jeieet woaren. Amen. Waut fa een gooden Troost ha wie en daut, waut hee sajen deit, daut hee ons secha woat hoolen, daut hee ons woat doahan brinjen, waut hee ons vesproaken haft. Aul daut, waut hee ons jeschonken haft, doa kjenn wie gaunz opp gonen. Doa kjenn wie met vollet Vetruen, ons vollet Vetruen opp saten. Johanes 10:28: Un ekj jäw an eewjet Läwen, un see woaren niemols omkomen. Un kjeena kaun dee ut miene Henj rieten. Mien Voda, dee mie dee jejäft haft, es jrata aus aules, un kjeena kaun mienem Voda dee ut de Henj rieten. Wie sent gaunz secha en Christus. Wie brucken nich Angst han, daut wie onse Radunk woaren velieren, wiels hee haft ons daut vesproaken, hee woat ons bat doa brinjen, waut ons vesproaken es. Sell wie nu doano läwen? Yes. Saul daut to seenen sennen en ons, daut wie siene Kjinja sent? Yes. Wie motten eemol rutschienen en dise Welt. Wie kjennen nich bloos soo denkjen, okay, nu haft Gott ons jerat un nu kjenn wie soo läwen aus wie wellen, ooda wie brucken nuscht doonen. Oba bäta jesajcht, de werkjliche Kjinja Gottes han nich soone Jedanken aus daut, daut dee denkjen, nu haft Gott ons jerat, nu bruck wie nuscht wieda doonen. Ooda woa wie dan ieescht mol fa Gott schaufen? Daut Velangen es dan en ons, daut wie wellen fa am schaufen gonen, daut wie wellen Menschen met sien Evangelium bekaunt moaken. Daut Velangen es en jieda Kjint Gottes dan. Wiels hee haft daut en ons nenjedonen. Hia toom Schluss noch en Kolossa 1 Varsch 12 sajcht hee: Dankt Gott, däm Voda, doafäa, daut hee junt fäich jemoakt haft, daut Oafgoot to kjrieen, waut Christus fa junt, fa dee Heilje em Licht reed jemoakt haft. Hee haft ons ut de Jewault von diestre Macht rutjerat un haft ons nenjesat en daut Rikj von sienen leewen Sän Jesus Christus. Well Gott emma doafäa danken un lowen fa daut, waut hee jedonen haft, fa daut hee ons haft daut niee Läwen jeschonken, daut hee ons haft een Oafgoot reed jemoakt, waut wie to kjrieen han, wan wie tus sent. Well am lowen un priesen doafäa. Un niemols doavon vejäten, waut am daut jekost haft, ons frie to moaken. Well noch bäden. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die, wie danken die fa dien Wuat. Herr, ekj mott toostonen, eena es soo schwak en daut, especially wan hee sikj dan nich gaunz doa feelt. Oba muchst du en jiedrem eenen daut jäwen, waut en jiedrem eenen toom Nutzen es. Wiels dien Wuat, daut jeft Läwen, dien Wuat jeft Moot, dien Wuat jeft Krauft. Un Herr, doawäajen jrod velot wie ons opp die, daut du daut woascht doonen. Un daut du die woascht veharlichen derch ons. Daut du die bewiest derch ons, waut fa eene Macht du hast. Un Herr, ekj dank die uk fa daut du dien Sän jeschekjt hast fa ons to stoawen, fa ons hia opp de Ieed to läwen, daut wie nu kjennen noch mol bie die en Eewichkjeit sennen. Herr, ekj bäd, muchst du daut nich loten, daut wie doa wudden von vejäten, oba muchst du ons daut bloos emma deep aun Hoat schriewen, daut wie doa emma dolla wudden aun denkjen, waut du werkjlich jedonen hast fa ons. Herr, ekj bäd en Jesus sienen Nomen. Amen.